khajani takhok te bhoksong phaide sing tiniwo Kristo thimani baino paisukha o kokno tui wansuk leno sini sumsoni jotto majra Kristo thimani bai paikha kaito niaroni je thamsi sing manna thangi tongmani Kristo thimani bai abo paisukha somso khlai sing morkeo mol brumburni bagai khlai wahului kamnani nangai tongmani Kristo thimani bai paisukha sini mathangjakmani jotto samung Kristo thimani bai paisukha tei mungsaphano nangya phiaba sing tabo poito khlaima bai simino a mathangjakmano yasagin naimano hwnkhe sing bhaike a mathangjakmani kokno mannai elembago sawo rumbijab chapter 10 verse 17 haketabuk kotoma kaham khnama tise poito phayo sing bhaike biswas khlainai hingkake kotoma kahamno sing ma khananai kotoma kaham le tamo hingkake kotoma kaham kaisano abongkha elembago sajak tongmahai Kristo nini pap ni bagai boni khorogo jotto sumsono rojui bo kalbari krosot thikya tei bo phobjakha tei saltamni salo thangi basakha a kokno je poito khlainai bo mothangjakha bo langma katal mankha aboni bagino orosau haketabuk kotoma kaham khanama tise poito phayo poitole ereng erengya sing poito khlai himani abo ahaino mungsasik manui borokno nugui phaimaya abongkha Kristoni kotoma kahamno khanawi phaimase pia Kristono pirma tise kotoma kaham phayo ge a kotoma kahamle tamo himale abo Kristono pirmani bisingti simise sing jora jora kotoma kaham ge sing dofa mathangjaknani rangri ongnani unnoti ongnani no wansugo phiaba kotoma kahamle kaisase muthangnai kotoma kahamle kaisase abongkha Kristoni kotoma kaham o kotoma kahamno poito khlaya hingke mothangjak mungbo kuri singnugo John chapter 8 verse 24 tamosa aro abuni bagino norokni sumsogo norok thiano hanai ang sawo sing jefru Kristono poito khlaya ongo sing sumsogo klai thiano sini sumsogo no sing klai thinai haino hai khuktam phiano abuni bagino norni sumsogo norok thiano hanai ang sawo angno bo hanai poito khlaya engke norni sumsogo norok thiano khajani takhokte boksong sing sengsani jotlai sijagongi mano rangri kuplongi mano borom ri bebak tongi mano haipano a kotoma kahamno ang poito khlaya hingke Kristono poito khlaya hingke sini thanio sini a somsoni nakarjang mongkuri sing sumjogono theinai aboni bagai Jisuno bono hinai poito ma khlainai aboni manino Jisuno kaidor bono sorbo shoktiman bono bebak sanamo bono nini ani bagai kalbari kusu thiyo hinai poito khlaima bai simise sini sumjoni yakni sing yogi mannai ongyakhe tei mungsa lama kari aboni bagai samung bijab sotorni 30 sawo aro tamoni sa borok sia ongoi tongpurni a molno kaito romlia tabule joto hani bebak borokno lama hameni kifili phaidi hinai bo hinkha oro singnugo lama hameni kifili phaiyani joto sumsok khlaimani abono kaitor romgla khini sao sing jebro Kristono poito khlaio sing Kristono poito khlaimani nongkha ang ani joto hameni ang kifili thangmani ani joto papno ang Kristoni thanio gosimani ang ripe nongmani sing kha kifilma yagulo sini khlaidai ta mohamale sing Rom chapter 10 verse 10 o sing nugo tamni hinkhe bukhabai poito khlaioi kaitor bai kaham ni romjago bukhukbai gosioi muthangjago sing genuinely bukhabai khe sing poito ma khlainai poito khlaima yagulo sini bukhukbai khe sing ma gosinai gosima bai sing muthangjaknai hini sao sing mutangjagi paimaya gulo sini khlaidai tamo hingke Acts chapter 2 verse 38 Peter borno hai hini saka norok jotono sumsok nakarjakna teikhe norni sumsok yakardi te Jisu Kristoni mungui baptisma ongdi hake kaitori mani aphola katharno norok mannai singje pruo sini somsok no gosio te kaitor bai muthangjago aboni yagulo sing sakki phunungna bagai sing baptismo mahangnai aboni yagulo phunukjakmani 2 ni 10 porikhe sing nugo thipano thuitung poito khlaimano yakta karde hini sao sing paithak saljora sing poito ma tongnai
poito himi ma thangnai poito kra khe ma tongnai sing poito kra goi tongnani bagui sini tamona gangke kaituni phola kathar te phola kathani bisingti kaituni pholani samung kaituni kokno sing masanai khajani takhuk te bhuksong tinio sing khanalaikha te wansuk laikha Kristo thimani bai paisuka abo thikno phiaba sing abono manna bagui sing poito khlanya nangnai poito khlainani hingake sing kothoma kahamno ma khananai kothoma kahamno khanamani bisingti se poito phayo te poito khlaimaya gulo sing jishuno bishas ma khlainai jishuo sing kha ma beranai jishuo kha beramaya gulo sing sumjoni kha kipili phayani nangnai sumjoni kha kipili phaimani yagulo sing joto sayarokno gosiwi khabai khukbai sing poito khlai Kristoni phasingo phai baptismo mananai te paithak saljora sing poito kragoi basawi matongnai omai kese mothang jakmung nini anaro phai sokpainai aboni bagino kothoma kahamno khare oi khnadi kaituni kokno khare oi khnadi inke ninaro poito phayano kaitor trini okok thai kokbai norono hamari khlaitun